ih ihmw wet, mwarmwaron oh sounpapah kan nan mwomwohdiso kan nan Pohnpei, mwohn ar patohwan doula nan mihting en rahnwet, sounpwong wet. Patohwan mwohmwi me en wia kapakap tohrohr ehu, me pid at tungoal sounkaweid, pein komwi mwahngih soangen koaros. Kapakap Hawaii pwe en ale sawaspene ong kowa me e tungoal en tungoal. A ih me I patohwan wiliandi lapalap kan en pwihn en minimin en mwomwohdiso wet oh kiht kan me patopato nan mihting wet oh wia at tungoal kapakap. Keieu se kapakap ong pwehki ansou mwahu se tungoalenki en wia sakaradahn. Se kapingkihong komwi pwehki sapwellime limpoak, ma manaman me pein komwi padahkihong kiht me manaman wet ong kiht aramas mwohn sapwellime kapikipikda iren koaros. A ih me se kapingki duwen sapwellime limpoak ong kiht aramas. Rahnwet, ansou kiset se patohwan pwe sen wia at sakaradahn wet ong at tungoal sounkaweid. A I patohwan wiliandi sansal, pwehki me kupwuromwi en doadoahk wasa kan me anahn, wasa kan koaros. Wasa me e patopato ie, ih kak patopato ie reh nan sampah. E patopato ie wasa me inenen kak apwalih kowa wet, ahpw se koapworopworki oh kamehlele me ma sohte sapwellime kupwur sohte pahn iang, a doadoahk wet sohte kak pweida. Ma, a ih me se kaping oh peki ong sounkaweid ong nan ah pahn ale doadoahkpen kowa wet e tungoal en. Pwehki sewese ih, sewese irail kan me wia doadoahkpen, doctor kan, nurse kan, irail wini, me wini wet, irail koaros me pahn sewese, ahpw seri kan, peneinei nan ansou kesempwal wet. A ih me kiht ih wet, pwehki rahn ansou wet, oh sen kaping komwi, pwehki sapwellime limpoak, ma me se koapworopworki, pwe iei me kiht koaros pil anahne ong kowa kan me emenemen kiht pil tungoal en, ia peneinei kan. A ih me ansou wet peki ong at sounkaweid. Patohwan wiliandi kiht oh wia kaping oh kaping ong ih, oh peneinei nan ansou kesempwal. Sansal patohwan kaping oh sakaradahn nan kupwur rehn emenemen kiht nan mihting.